Хьо дуьне мел дукха кхерчаш лелла, Ӏилма Ӏамош, иштта кхидолу меттанаш Ӏамош. Амма хьайн ненан мотт ца хаьа хьуна. Хьан доьзалшна а хуур бац, иштта довр ду нохчийн къам. Делахь цхьа дарба ду сан хьуна. Дикка ойла е. Сийна молха малахь, хьо ма вара хир ву. Нохчийн мотт ца хаарах шек воцуш, хьайна атта вехар ву. Амма иштта дахар хьайн цӀийца догӀуш ца хилли, хьо къанвелча бен кхетар вац. ЦӀен молха малахь, нохчийн мотт бойзур бу хьуна, гергарчу нахе ненан маттахь вистхила хуур ду хьуна, дика а, вон дӀакхехьа хуур ду хьуна. Хила ма веза нохчо хир ву. Аса нохчийн мотт хаьа. Марша вогӀийла, Нео.